Dengarkan kisah khabaran cana masa kerajaan Nabi Sulaiman. Ni baksi ura Nabi Ja'mu'in dengan angin sajana serta. Baksa retro ni baksa boh tempat Gemusyawarah genek boh raja. Nabi dia tanya bak mandum cicen Toh sarekat temlon boh ke raja. Nabi dia tanya bak mandum cicen Toh sarekat temlon boh ke raja. Seot ku jampuk tuanku ampun nyempat si gamlo tabu ke raja. Sebab si gamlun rupa cedak tatak lagi ngen hebat ngebule mata. Mata je bulan babah kue lempah tak sampai si gam ke raja. Nabi Sulaiman bahasanya tersuhen nekem dum cicem lain surat memburah. Magi seot burung ke toto mu anjit jampuk balun ke raja. Sebab baklun nyole tapi ya salun peh canang perang oh malam jula. Lenyam je seot tak beragam hana mesosok laki ke raja. Sedangkan dilon ku biar bersohana si buruk laki ke raja. Dicicim pala jigrogrok lambung dicicim burung surat meburah. Berujuk balik surat di samping cicim pereleng di sama-sama. Lempah tak malai di apa jampuk duduk mesepok meblek-blek mata. Malai je tak dengan rakan hana meoban cukup tak gurau. Cuma didame oleh kedidi si raja wali dan ke raja. Kling putih ule jede ke polisi si mirapati jede ke wedan cicim pala subang jede geci gampung cicim mirah rum guru sikula. Dicicim tulo jet ke penerangan cicim rajangan boh ke panglima. Dicicim bru-bru boh ke mak bidan sebab digoknyan gekuat-kuat. Dengarkan kisah khabaran cana masa kerajaan Nabi mulia. Masa kerajaan Nabi Sulaiman yang amat hukuman bersigam dunia. Ni baksi uron Nabi Ja'mu'in kan dengan angin sajan serta. Kan Nabi neduk atas kurusi angin bapot leban siklep mata. Allahu Allah, Allahu Rahman, Nabi Sulaiman yang kaya raya.